Lið á Íslandi eiga tilkall sem besta handboltalið Íslands. Sagan er löng og glæsileg og árangur hér heima og í Evrópukeppnum er stórbrotin. 7 kvennalið hafa verið tilnefnt sem besta handboltalið Íslands. Í lokin stendur aðeins 1 uppi sem það besta. Nú hefst handboltalið Íslands. Árið 2010 varð Valur loks Íslandsmeistari kvenna eftir 27 ára bið með sigri á Fram. Valskonur endurtóku leikinn 2011 og lögðu Fram að velli í 4. leik liðanna eftir framlengingu og vítakeppni. Árið 2012 var einvígið besta lið Íslands enn og aftur milli Fram og Vals. Og það sem skemmtilegt við þetta að Valur var ekki búinn í Íslandsmeistari í 27 ár og það var alltaf búinn að segja að þessir fínu leikmenn sem voru í Val gæti ekki unnið. Stebbi var alltaf með einhverjar rosalegar yfirlýsingar um það að það myndi enginn trúa okkur að myndi vinna. Þetta svona leikmenn sem trúa því ekki að þær geti tapað, hvort sem það í mikilvægum handboltaleik eða bara bridge eða eitthvað sko, það er bara alltaf allt undir. Ég, systur mínar, Kristín Guðmunds, Anna Úrsula, við getum ekki einu sem það var alltaf að setja okkur í uppbytunarleika, það var svolítið vitlaust. Það var alveg ósigrandi liðið á tímabili, enda ansi margar stórstjörnur komnar þarna saman. Mjög sterkir karakterar og við vorum öll að fara bara í sömu átt. Það vissu það bara allir, þeir voru allir til að vinna. Punktur. Árið er 2012. Sumargestur, litli fuglinn minn. Fúsi þakka fuglinn minn fyrir gleði boðskapinn. Þessu Þetta var alveg fáránlega sterkt lið, en eldgamalt í rauninni, sko. Og ég veit ekki hvað fylgdi mörg börn þessi liði. Á þessu tímabili held ég að það hafi verið 12 börn sem þær áttu og þær þurftu að ná í börnin, koma í pössun, koma á æfingu, sækja börnin, gefa börnum að borða, svæfa. Það lögðu mikið á sig. Bara að æfingarnar eru mjög skemmtilegar, þannig að það er alltaf gaman að mæta æfingu. Það er náttúrulega líka skiptir máli sérstaklega þegar maður er orðið mamma og er í 100% vinnu, er að hugsa um börnin og þarf að mæta æfingu og ef ég hef fengið þjálfara sem verður ekki með skemmtilegar æfingar, þá held ég að verið löngu hætt. Mótherjar Vals í bikarúrslitum 2012 voru IBVF frá Vestmannaeyjum. Það var Grigori Borgata, Dragovets, Jakobin á línu, þetta gengur ekki og það er Flöggja Val, Karolína Beres Lárusdóttir komin í gegn og skorar. Fyrsta markið hennar í þessum leik, staðan 7-2. Hrafnhildur á Kristín og Kristín með skot og þessi er inni, glæsilegt mark. Já, Kristín Guðmundsdóttir, Þorgerður, Ragnhildur Rósa, Ágúst Edda með skot. Þetta ver fórum til en Anna Úrsula Guðmundsdóttir með frákastið og skorar. En það eru Valskonur sem eru bikarmeistarar í handbolta 2012. Þetta er stórbrotið tilvinning og finnst það alltaf gaman að vinna og við höfum ekki unnið þennan bikar nú 12 ár. Þannig að það komið tími til og ég er mjög ánægður. Valur er bikarmeistari kvenna árið 2012. Í Evrópukeppninni lögðu Valsstúlkur Valencia frá Spáni í annarri umferð EHF-keppninnar. Í þriðju umferð voru mótherjarnir hið firnasterka lið HC Salau frá Rúmeníu sem fór alla leið í úrslit Evrópukeppninnar árið áður. Eftir mikla baráttu í 2 leikjum féllu Valskonur úr keppni með minnsta mögulega mun. Í deildarkeppninni tapaði Valsliðið aðeins 1 leik og tryggði sér deildarmeistaratitilinn. Liðið fékk 30 stig, 2 stigum meira en Fram sem varð í öðru sæti.
Það var alltaf verið að tala sko, unga liðið og gamla liðið, sko. Og þetta myndi mig svolítið á svona mína gamlu daga, þegar allir vildu vinna framliðið, þegar við vorum svo gamlar og allir, hvenær er allir að hætta, búin að leiða okkur. Og sama alveg segja með þetta valslið, skilur, en minna, akkur átt að hætta, þú verð bara ennþá bestur. Þriðja árið í röð var Fram andstæðingur Vals í úrslitum Íslandsmótsins. Eftir tap fyrir Val í úrslitum Íslandsmótsins 2 ár í röð hugðu Framstelpur á hendir. Það var alltaf rosalega rígur inn á vellinum, það var alveg hart barist bara upp á dauða og ég held að flestir sem hafa fylgst með þessum rimmum, það fannst rosa gaman að sjá hversu mikil harka það var, sko. Það var gríðarlegur rígur og þetta var orðið stríð á tímabili. Sko gamlir leikmenn Vals sendu svona bréf sem voru settur upp bara, þú veist, að það ætti að taka þessar Framstelpur og jarða þær, þetta var allt svona, það var alveg fáránlegt hvað einhvern veginn leikirnir urðu alltaf brjálæðislega spennandi. Úrslitarimman byrjaði ekki vel fyrir Valskonur. Niðurstaðan var 5 marka tap á Hlíðarenda. Lokatölur 28-23 fyrir Fram. Vonbrigðin voru mikil í herbúðum Vals. Andskotin var svolítið svoleiðis. Það sem er svo frábært við þessu úrslitakeppni er það að það er alltaf stutt í næsta leik. Annar leikur liðana var á heimavelli Fram í Safamýri. Það var leikur svolítið klárlega að tapa líka því að þær voru algjörlega með unni leik þar. Við skorum einhvern veginn 2 síðustu mörkin bara á síðustu mínútinni og komum okkur í framlengingu í leik þar sem við vorum bara að spila virkilega illa. Eftir sigur í 3. leiknum gat Valur tryggt sér Íslandsmeistaratitilinn í 4. leik á heimavelli Fram. Það urðu einhvern veginn alltaf stærri og stærri leikir. Þetta var alveg svona algjör sturlun bara. Ásta Birna, Stella, Sunna í gegn og skorar! Sunna Jónsdóttir að líka munin í 1 mark. Ragnhildur, út í hægra með núna, Þorgerðar munir, Hrafnhildur. Þeir að gera þetta sjálf og fyrir gegn og skorar! Hrafnhildur og Skúladóttir af miklu harðfylgi. Nú kemur Ásta Birna, nefnir á mót, Sunna, reynir að fara í gegn, kemur með Sigurbjörg sem fyrir gegn og skorar! Sigurbjörg Jóhannsdóttir, jafnar í 17-17. Aukakvæmt fær fram, tíminn gengur, eru að fara í framleikingu, það er að stilla upp í skot fyrir Stella með skotið og hún skorar! Stella Sigurðardóttir er hugsanlega að tryggja Fram sigur, það eru 2 sekúndur eftir að leiknum Stefán Arnarsson tekur leikhlé. Þetta er hægt við sáum Stellu, enda fyrir hálfleikinn á að skora Anna hugsanlega með skot og þetta er yfir! Framarar fagna sigur í Safamýrinni í kvöld í þessu mikla varnarleik 18-17. Við erum að fara í 8. leik í úrslitakeppni tveggja bestu liða landsins. Eftir sigur Fram í 4. leik var staðan orðin jöfn í 1-1. Þú myndi alltaf að tapa einhverjum leikjum. Það er bara þannig, jafnvel þó þessi besta leik heimi, þá tapar leikjum. Þú veist, hausinn geti verið einhvers staðar, allt annars staðar. En það er spurningi hvað þú gerir þegar eftir að tapa leiknum. Hvað ætlar að gera? Ætlar að nýta þetta tap fyrir þig til þess að vinna með eða ætlar bara að fara í voleið? Eftir ekki hefði maður aldrei viljað vinna þetta einvígi 3-0 eða 3-1 því að þessi 5. leikur náttúrulega gleymist aldrei. Framliðið var ekkert endilega eitthvað síðra. Þessar stelpur, þær bara trúðu ekki að þær myndu tapa. Oddaleikur og hreinn úrslitaleikur Íslandsmeistaratitilinn fór fram á heimavelli Vals á Hlíðarenda. Aldrei mætti að margir á handboltaleik kvenna. Það voru heldur 1600 manns í húsinu. Það er ennþá árangumetið hjá Val í þessu húsi. Við fórum inn í þann leik bara ég var alveg sem varum fyrir að vinna þetta. Það takaði nánast maður á mann. Sigurbjörg og finna Guðrúnu Þóru og hún skorar. Guðrúnu Þóru Halldórsdóttir með Anna Margét Vitt í röð. Annett reynir að finna hana línumanninn. Það var Elisabeth sem hún reyndi að finna hana. Það gekk ekki og ræðflötunum og Dagný Skúla. Hversu kann gefa með endalaust, þetta kastað í henduna þeim, skjóti á helvítismarkið og hætti þessu nóði. Svo er það að drulla okkur tilbaka. Ragnhildur, hún keyrir í gegn og skorar. Stella á móti Guðný Jenny. Og hún verður þetta! Jenny Ásmundsdóttir, annað vítið sem hún verður. Ágústa og Þorgerður. Og við kraftin í núna á markið. Hún er náttúrulega frábær þessi Stella. Og nú er það 4 mörkum undir hér í oddaleiknum. Og Þorgerður annað með línusendingu. Og Karolína Lárusdóttir með 4. markið sitt. 24-21.
Það er Valur sem vinnur oddaleikinn, vinnur einvíið 3-2 og er Íslandsmeistari 3. árið í röð. Þórhildur, við erum vartur að þessari liðsæti. Við erum eintómi sigurvegari í þessi lið. Það er bara klart mál. Ég held að Fram sé svona sterkasta silfurlið sem til hefur verið. Kvennalið Vals árið 2012 varð Íslands- og bikarmeistari í fyrsta skipti í sögu félagsins, auk þess sem liðið stóð sig vel í Evrópukeppninni. Kvennalið Vals árið 2012 er eitt af þeim bestu. IBVF 2004 var líklega sterkasta 7-mannaliðið sem hefur spilað, Valslið 2012 var líklega sterkasta 14-mannaliðið sem hefur spilað. Þetta var alveg fáránleg breidd í þessu liði. Ég bara, allt liði hjá þeim er gríðarlega sterkt á þessum tíma og enda vinna þær allt. Þetta finnst manni, sýtlið alltaf best. Er ekki þannig? Ég myndi setja náttúrulega þetta lið sem besta félagslið. Draumalið mitt, klárlega Hanna Stefáns og Dagný systir í hóðunum. Svo Anna Úrsula á línunni, Rut, hægra bakk og svo, það er ógerlegt fyrir maður að einn markmenn og einn miðjumann því að ég get ekki valið á milli Rakelar og Kristínar og Karanar og eins get ég ekki valið á milli Jenjar og Berglindar. Það er náttúrulega bara þessi tveir markmenn sem bara, hafa staðið sig frábærlega fyrir aftan mig.